Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юлашки тапхӑр авариллӗ ҫуртран куҫармалли программа ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Пурне те вырӑн ҫитӗ. Тӗп хулари хӑш-пӗр шкулта пӗрремӗш классем валли хушма вырӑнсем уҫӗҫ. Трактор, самосвал, грузовик Етӗрне районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗпе тӗлӗнтермӗш техника чупать. Республикӑра авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. 100 ҫынна ҫӗнӗ хваттер панӑ та ӗнтӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине паян министерство тата ведомство ертӳҫисем сӳтсе яврӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн авариллӗ ҫуртра пурӑнакансен хваттерне патшалӑх шучӗпе туянмалла е ун вырӑнне урӑххи юсавли памалла. Пирӗн республикӑра ытларахӑшне ҫӗнӗ ҫуртсенче панӑ. Ҫынсем сутаканнисем халӑхрах паян ҫапла майпа патшалӑх укҫине те перекетленӗ, строительство тытӑмне те аталанма май туса панӑ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрпа 2800 ҫынна куҫармалла пулнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Буинск ялӗнчи ҫурта ҫу уйӑхӗнче туса пӗтерсен вӑл вӗҫленӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта 3400 ҫынна куҫармалла, вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарта. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство организацийӗсемпе контрактсем алӑ пуснӑ. Раҫҫейри 12 регион федераци бюджетӗнчен хушма укҫа илнӗ, вӑл шутра Чӑваш Республикине те 323 миллион тенкӗ килнӗ. Ку укҫа программӑна вӑхӑтра вӗҫлеме май парать. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ хваттерсен пахалӑхӗпе те кӑсӑкланчӗ, яваплӑ органсене вӗсене ҫӗкленӗ тапхӑрта тӗрӗслеме сӗнчӗ. Ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче кӑҫал 11 600 ытла ача хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Заявкӑсене ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен йышӑнма пуҫланӑ. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тӗллевпе кӑҫал ӑна тӑватӑ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Чӑн малтанах заявкӑсене ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасенчен, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесенчен илнӗ. Унтан Шупашкарти шкул ҫумӗнчи лагерьсене каяс текенсенчен. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарсенчен пулсан ҫитес шӑматкунран ытти муниципалитетра пурӑнакансем те ачасене лагерьсене яма заявленисем ҫырма пултарӗҫ. Сӑмах май, путевкӑсене электронлӑ мелпе илме май пур. Ҫак тӗллевпе вӗрентӳ управленийӗнче оператор ӗҫлет. Вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне кану лагерӗсенче хальлӗхе 2400 вырӑн пушӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Енри ҫулсене тӗплӗ юсав кӗтет. 2025 ҫулччен Пӗтӗм Раҫҫейри хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем проект пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ аварисен шутне чакарасси. Кун пирки Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов журналистсене каласа пачӗ. Проекта тӗп хулапа спутник хулари Шупашкар тата Муркаш районӗсенчи ҫулсем кӗнӗ. Транспорт йышлӑ ҫӳрекен тата уйрӑмах хӑрушӑ лаптӑксене суйланӑ. Кӑҫал ҫул-йӗре ҫӗнетме 1 миллиард та 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурри федераци бюджетӗнчен. Ҫулсене ҫӗнетнисӗр пуҫне Шупашкарти каҫӑсене светодиодлӑ лампӑсем ҫутатӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсене пурнӑҫлакан подрядчике палӑртма конкурс ирттереҫҫӗ. Маларах тунӑ ҫулсене те юсасах тӑмалла. Тӗп хулари ҫул-йӗр ӗҫченӗсем халӗ шӑтӑк-путӑксене саплаҫҫӗ. Шупашкар урамӗсене хӑтлӑх кӗртесси пирки паян администрацире иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Пуш уйӑхӗнче 12 000 метра яхӑн асфальтлӑ ҫул сапланӑ. Ҫулсене тасатасси те тимлӗхре. Вараланчӑкран тата тусанран тимӗр картасемпе транспорт чарӑнӑвӗсене ҫуса тасатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа ҫул-йӗр паллисене сӑрлама пуҫлӗҫ. Дорэкс предприяти шанса панӑ ӗҫе тума мӗнпур вӑя явӑҫтарнӑ, материалсем ҫителӗклӗ туяннӑ. Шупашкар хули республикӑри общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хутшӑнма палӑртать. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацине 47 заявка тӑратнӑ та ӗнтӗ. Вӗсенчен вуннӑшне суйласа илӗҫ, проекта пурнӑҫа кӗртме 5 миллион тенкӗ таран пулӑшу килӗ. Алексей Ладыков ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сӗнӳсемпе документсене хатӗрлесе ҫитермеллине каларӗ. Ларура халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Пилотсӑр вӗҫев аппарачӗсем, куҫса ҫӳрекен полици пункчӗсем, хушма тӗрӗслев хатӗрӗсем. Чӑваш Ен тӗп хули ҫу уйӑхӗнчи уявсене хатӗр. Унсӑр пуҫне кӑҫал участковӑйпа стационар пункчӗсене, полици уйрӑмӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Ӑна валли бюджетран 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Республикӑра Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн конференцийӗ иртрӗ. Организаци хальлӗхе ҫамрӑк-ха. Апла пулин те вӗренекенсене хастарлӑхпа пултарулӑхне аталантармалла. Тӗрлӗ проектсемпе наука ӗҫӗсене хутшӑнма хавхалантарать вӑл. Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗ ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ. Вӑл ҫамрӑк ӑрӑва ӑсталӑхне туптама, мал ӗмӗтлӗ пулма тата тавра курӑмне ӳстерме пулӑшать. Хӑйӗн чун-аттайӗнче пӗрлештерекен организаци халиччен ҫук. 3000 ытла ача пирӗн кунта хутшӑнать, 10,000 ҫын ҫак енне, пирӗн енне сулӑннӑ. Пӗтӗмӗшле пирӗн перспективӑра пӗтӗм шкул ачине пӗр ҫак хамӑр юхӑма кӗртсе хӑйсене хӑйсем йӗркелесе пыма насчет хӑнӑхса ҫитиччен эпир вӗсене ертсе пырӑпӑр. Кайран вара ӗнтӗ вӗсем хӑйсемех хӑйсен пурнӑҫӗпе пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ачасем республика Пуҫлӑхне хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта акӑ «Эпир пӗрле» ятлӑ акци йӗркелеҫҫӗ. Ҫак пысӑк ӗҫ сусӑр ачасене пӗрлештерме, вӗсен йывӑрлӑхӗсене татса пама пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Александр Петров. Шупашкарта пӗрремӗш класа каякансем валли хушма 240 вырӑн йӗркелӗҫ. 59-мӗш, 61-мӗш шкулсенче тата 4-мӗш гимназире тӗп юсав ирттерсе тата мастерскойсене урӑх ҫурта куҫарса классем тӑвӗҫ. Ҫак тӗллевпе хула бюджетӗнчен 9 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пурӗ вара ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенче 1600 вырӑн ытларах пулӗ. Гладков урамӗнчи шкул та алӑкӗсене уҫӗ. Вӑл 1100 вырӑнлӑх. Хальлӗхе унта 10-мӗш класчен вӗренӗҫ. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Мӑнкун эрни пуҫланчӗ. Шӑматкун каҫ республикӑри чиркӳсенче те Христос чӗрӗлнине халалланӑ уяв кӗлли иртрӗ. Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче ӑна Варнава митрополит ертсе пычӗ. Ҫӗрлехи кӗлӗре республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та ҫемйипе пулчӗ. Ҫавӑн пекех Федераци Канашӗн сенаторӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, республикӑри правительство пайташӗсем килнӗ. Мӑнкун тӗлне чиркӳсене чечексемпе илемлетеҫҫӗ. Пачӑшкӑсем тӗттӗм тумӗсене ҫуттисемпе улӑштараҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем Христос чӗрӗлнишӗн хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Ҫурҫӗрте Шупашкара Иерусалимран илсе килнӗ сӑваплӑ ҫулӑм та ҫитрӗ. Пӗр ҫуртаран теприне кӗске хушӑра чиркӳ тӑрӑх саланчӗ вӑл. Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ эрне тӑршшӗпе Турра ӗненекенсем ҫак сӑмахсемпе пӗр-пӗрне саламлӗҫ. Республикӑри чи аслӑ хаҫатсенчен пӗри «Советская Чувашия» 100 ҫул тултарчӗ. Пӗр ӗмӗр иртсен те кӑларӑм хӑйӗн тӗп шӑнӑрне улӑштарман, халӑха хумхантаракан темӑсене ҫутатма тӑрӑшать вӑл. Республикӑри тӗп пулӑмсене ҫутатать. Хӑйӗн кун-ҫулне республикӑри пӗрремӗш вырӑсла хаҫат «Чебоксарская правда» пичет кӑларӑмӗнчен пуҫланӑ. Унтан «Трудовая газета» тата «Красная Чувашия» ятсемпе тухса тӑнӑ. 1952 ҫулта вара «Советская Чувашия» ята илнӗ. Экономика тата политика аталанӑвӗ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч темӑсем, культура, спорт хыпарӗсем. Пӗр ӗмӗр хаҫат чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене ҫутатса пырать. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне уява килнисем хаҫат историйӗ экспозицирен аса илме пултарчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вулама эп хӑнӑхрӑм Совет Чуваши хаҫата студент пулнӑ чухне. Тӑваттӑмӗш страницӑра спорт, культура, киноафиша. Эпӗ студент пулнӑ чухне ҫак хаҫата вулама тӑваттӑмӗш страницӑран пуҫлаттӑмччӗ. А вара ӗнтӗ ҫулсем иртсе пынӑ май майӗпен-майӗпен пӗрремӗш страницӑна куҫрӑм. Халӗ вара нумай ҫул хушши яланах кашни кун, кашни ир пӗрремӗш страницӑра вулама пуҫлатӑп. Советская Чувашия икӗ хут Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ. Пӗрре мар Раҫҫей прессин ылтӑн фондне кӗнӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ вӑхӑтра, тӗрлӗ тӗслӗ тапхӑрта ҫак хаҫат вӑл пурӑннӑ, нихӑҫан та сӳнмен. Хӑйӗн вулаканӗсене хӑйӗн аудиторине мӗнле вӑл илнӗ, хӑйӗн аллине паянхи куна та ҫулсерен лайӑхлатса, вӑйлатса пынӑ майӑн вулакансем тупӑннӑҫемӗн тупӑнса пыраҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисене уявра та Хисеп хучӗсемпе тата патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хаҫатра 13 ҫул тӑрӑшакан Елена Зайцева Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн паллине тивӗҫрӗ. Ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Кашни кун ҫӗнӗ тема, кашни кун ҫӗнӗ ҫын. Ҫынсем ҫинчен ҫырма юрататӑп, ытларах очерксем ҫырма юрататӑп. Пенсионная среда рубрика ертсе пыратӑп. Халӑхсем хушшинчи хутшӑну ҫинчен ҫыратӑп. Социаллӑ ыйтусем. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май вара Советская Чувашия хӑйӗн сӑн-сӑпатне улӑштарчӗ. Уяв тӗлне шӑпах ҫӗнӗ номер тухрӗ. Республика кӑларӑмӗ Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов, Александр Петров. Етӗрне районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансем Артур Герасимовпа мухтанса ку пирӗн Кулибин теҫҫӗ. 28 ҫулти каччӑ Шупашкарти шӑл юсакан клиникӑра водительте тӑрӑшать. Канмалли кунсенче яла ҫул тытать. Кунта вӑл тӗрлӗ техника пуҫтарать. Хальлӗхе икӗ трактор, самосвал, пӗчӗк грузовик тата ҫӗрулми кӑларакан агрегат ӑсталама пултарнӑ. Ку тӗлӗнтермӗш трактора ӑсталама Артур Герасимова ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Кил хуҫалӑхӗнчи ӗҫсене пурнӑҫлама пултаракан техника пахалӑхӗпе лавккара туяннинчен нимпе те кая мар, чылай енӗпе лайӑхрах та. Пӗтӗмпе тенӗ пекех вӑл автомашина пайӗсенчен тӑрать. Жигулевский урапасем, ҫӑмӑл машина. И гусеница, транспортерная лента. Ыттисем те кабине поликарбонат хӗлле ӑшӑ пултӑр тесе. Сивӗ 20-30 градусра та сивӗ, сивӗ мар ӑшӑ ларса ҫӳреме. Моторӗ ӗнтӗ Жигулевский, коробка та Жигулевский, задний мост Жигулевский. Чи йывӑрри мӗн пулчӗ тесен шӳтлесе моторне йӑтса вырнаҫтарасси тет. Трактор гусеницин кашни пайне акӑ уйрӑмӑн касса кӑларса шӑтарса пӗрлештернӗ. Ятарласа туянса профиль квадратный 20-пе 40 ятарласа тунӑ ҫакӑн пек форма темелле. Кашнине ҫакӑн пек лартса прессовать туса ҫакӑн пек хатӗр пулать. Кашнине ну, хатӗрлерӗм ӗнтӗ 120 штук. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллакан каччӑ ӗҫленӗ вӑхӑтра та чӑваш юрри-кӗввине итлет. Кабинӑра магнитола кирлех эппин. Трактор хӑвӑртлӑхӗ сехетре 40 ҫухрӑм таран, ҫавӑнпа хӑрушсӑрлӑх пирки те манман. Янӑравлӑ сасӑ кӑларакан хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пек аппаланса тунӑ, хӑтланнӑ япала. Пӗр каслӑ Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансене юр тултарса лартни пачах та шиклентермест. Артур ӑна хӑй тракторпе тасатсах тӑрать. Кирлех пулсан ытти ӗҫсене те пурнӑҫлать. Ҫамрӑк Кулибин пытармасть, пурнӑҫра механик та, слесарь те, сварщикпа дизайнер та пулма тивет. Кун валли ятарласа вӗренни те кирлӗ мар. Техника ӑсталас туртӑм Артурӑн ача чухнех палӑрнӑ. Шкула ҫӳренӗ вӑхӑтра вӑл мотоцикла юр тӑрӑх чупакан тума пултарнӑ. Малалла самосвал, грузовик, икӗ пӗчӗк трактор пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Артур Герасимовӑн гаражӗнче кирлӗ техника пӗтӗмпех пур. Пӗринпе вӑл юр хырать пулсан кунпа ҫуркунне ҫӗр сухалать. Кӗр ҫитсен вара мотоблокпа ҫӗрулми кӑларать, хӑйсене ҫеҫ мар, кӳршӗсене те. Сӑмах май, асӑннӑ техникӑна Артур пӗлтӗр виҫ уйӑхра пуҫтарнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӗреҫепе кӑларса вӑхӑт ирттерес вырӑнне питӗ меллӗ. Кӗске вӑхӑтрах тап-таса ҫӗрулми ана ҫине тухса выртать. Килтисен вара ӑна пуҫтармалли ҫеҫ юлать. Ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ пытармасть. Ялта кирлӗ техникӑна вӑл тата та ӑсталасшӑн. Ҫавӑнпа та Ҫӑкалӑх ялӗпе тӗлӗнтермӗш техника тата та чупӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Малалла сирӗн валли татах усӑллӑ информаци пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Йӑлтах клиентсемшӗн. Перекет банкӗ ҫак шухӑша мала хурса ӗҫлет. Ленин проспектӗнчи 28-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ филиал халӗ меллӗрех те хӑтлӑрах та. Юсав хыҫҫӑн клиентсене йышӑнма пуҫларӗ вӑл. Пасар ҫывӑхӗнче тата тӗп урамсем хӗресленнӗ вырӑнта вырнаҫнӑран кунта ҫын яланах йышлӑ. Ҫавӑнпа та юсава та кӗске вӑхӑтра тума тӑрӑшнӑ. Чи малтанах операцисен залне те, банкоматсен пӳлӗмне те пысӑклатнӑ. Электронлӑ черет. Кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр администратор, кӑмӑллӑ ӗҫченсем. Ҫакӑ йӑлтах упранса юлнӑ. Хытӑ пукансене вара ҫемҫе дивансемпе улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне пулӑшу чӳречисем ытларах халӗ. Эппин вӑрах черет кӗтме тивмӗ. Сӑмах май, кунта банк пулӑшӑвӗсӗр пуҫне транспорт карттине туянма, ун ҫине укҫа хума та май пур. Талӑкӗпех ӗҫлекен залта 11 банкомат, вӗсенчен пиллӗкӗшӗнче укҫа илме те, хума та пулать. Вӗсем кэш-ресайклинг мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Урӑхла каласан, пӗр клиент хунӑ укҫана тепри илме пултарать. Залта хушма банкоматсем вырнаҫтарма та май пур. Халӑх мӗн чухлӗ пулнине кура тата ҫынсен шухӑшне шута илсе улшӑну кӗртӗҫ. Клиентсен кӑмӑлне пӗлме тата ҫитменлӗхсене татса пама вара тепӗр ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. В этом месяце. Ку уйӑхра эпир Чӑваш Республикинче пилотлӑ проект пурнӑҫа кӗртетпӗр. Кашни филиал пуҫлӑхӗ е ун ҫумӗ клиентсен ыйтӑвне вырӑнтах татса пама пултарӗ. Хут ӗҫӗ тепӗр чухне тӑсӑлса каять. Эппин, ку ҫӗнӗлӗх те клиентсем патне тепӗр утӑм тума май парӗ. Хушма офис тунтикунран эрнекунччен сакӑр сехетрен 19 сехетчен ӗҫлет. Вырсарникун тӑхӑр сехетрен каҫхи тӑваттӑччен, шӑматкун кану кунӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ростелекомпа старта тух. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗнчи шкул-интернатра вӗренекен чи пуҫаруллӑ арҫын ачасемпе хӗрачасем Ростелеком компани йӗркеленӗ спорт уявне хутшӑнчӗҫ. Ростелекомпа старта тух проект ҫӗршывӗпех вӑй илнӗ. Унӑн тӗллевӗ – ачасене спортпа туслаштарасси. Чӑваш Енре вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Кӑҫалхи уяв хӑни тата судйи – футбол фристайлӗн Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗн призерӗ Петр Козлов. Ачасем чылай вӑрттӑнлӑха ӑша хыврӗҫ, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа старта тухрӗҫ. Кашни ушкӑн команда ятне, эмблемине тата девизне шутласа тупнӑ. Шухӑскерсем, ырӑ шанӑҫлисем, шанчӑклӑ юлташсем. Виҫӗ команда та тӑрӑшса тупӑшрӗ. Хаваслӑ пулин те ҫӗнтерме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Тинех чи хавхануллӑ самант ҫитрӗ. Балсене шутланӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Ылтӑн медале ырӑ шанӑҫлисем команда тивӗҫрӗ. Ыттисем ҫӗнтерейменшӗн кулянмарӗҫ. Чи кирли – мала тухни мар, хутшӑнни, палӑртрӗҫ шкул ачисем. Вӗсем валли те Ростелеком ятарлӑ парнесем хатӗрленӗ. Мана халь паян килӗшрӗ. Мӗнле медаль илтӗмӗр, парнесем илтӗмӗр. Мӗнле пӗрле ӗҫлерӗмӗр, вылярӑмӑр. Пирӗн шкулта спортпа, пирӗн шкулта ачасем спортпа питӗ туслӑ. Вӗсем ӗнтӗ ҫакӑнта эпир ачасемпе тӑтӑшах веселые старты та ирттеретпӗр, мини-футбол та вылятпӑр, пионербол, волейбол, баскетбол. Ачасем выляма юратаҫҫӗ. Республикӑра иртекен соревнованисенче те пирӗн ачасем яланах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Сывлӑх пур парнерен те хаклӑрах. Ачасене шкул саккинченех спорта явӑҫтарни пархатарлӑ ӗҫ. Ростелеком компани кунашкал спорт уявӗсене тӑтӑшах ирттерет.